Motor gari kevek atum Jangmi niphai 30 arni COVID-19 do ave angthek kachelangji aphan apor kehot. Diphu Police Station keparlo ihum kepachat thektik a-truck, bike lapen auto rickshaw aphan kapatong ajok bangkethom apran kedam. Mekri meklang angbong Tokbi Cinema aphan arong thondun-etlo. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. Monit kachingrum adim, hithi kulat, beha keklem adim lapen chukangtip akulat heihui adim along COVID-19 avur klang meme. Laso avur kapangdang longleji aphan chojor cholang alam toy alo kedo atum, tovar arai kedo han parvo chojor cholang atum, thesere kechor atum lapen gari motor kevek mate kapangplong atum Jangmi niphai 30 arni aphrang tebokhet COVID testing center along rapid antigen test keklemji aphan Karbi Anglong District Disaster Management Authority ameiphu pen lamtoi kapaklangpon. Karbi Anglong District Deputy Commissioner mate District Disaster Management Authority ameiphu pen kapangdak ateng ke rongsopi lapen rongsopi hoi adim along lapen monit kachingrum adim anparta gari motor along COVID-19 akeso kelongji aphan atovar theu, hini kulat, chukangtip akulat, han parvo kejor, thesere kejor lapen beha keklem atum Jangmi niphai 30 arni aphrang COVID-19 do ave kapatiniji aphan rapid antigen test mate RT-PCR klem nangji. Laso asatlang klangkle pusitame ni 21 aphi RT-PCR rapid antigen test klemthu nangji anparta angthek alo ta kejoikeji aphan arideng alongsi chibi nangji puta lamtoi alo along kejongpon pado. Hako pen keklemponbom atengsi pining lethot ta Rapati Habe Riso Sar Bidya Sing Timung pen patirpiponsi Amlong aroi Langtuk Thepi atovar kehat along nim rokom pen ok kipru kepadopon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Karbi Okpru aron ateng Arnam Arni aphan tarampon pemesi pangchengpon. Longri arlo rong asar rup asar do-an sitame chingripet pensi hiru kachepangrum nangji anta apor ateng peledunsi athik apor pen hiru bopon. Karbi akhei along ok kipru ta isi ajutang pinak apotsi aningkanvang ta kaperengver akenangsot. Laso atengsi Repati alongri penta ok kipru asai kepamanponlo pusi Repati Habe Riso Bidyaram Timung pen pherangke atum angno pachini. Hei, kurphok hei sita nem dokok, dhorom dokok, nem ateng rokom atengsi nelitum okpri dokok, okpru dokoksi pini arni neli Umha Habe Riso pen nelitum Umha Ratpati, neli Ratpati Habe Riso. Amatsi Umha Ratpati alongri along nelitum ta Habe Riso pen lo han chori nangji, okpri okpru nangji pulo. Si laso okpri okpru pen nelitum sub-branch nerkep, longri committee a-sub-branch kethom do, laso 14 pen kethom do, 13 an abangke nelitum pini Pasipet, Mutiar, Basapo, Rong Asar, Burtimen, Burusan, ahai hangponsi pini nelitum achom do-an aphang do-an sita nelitum okpri okpru along nelitum do-an achom pen ning arong ning aje pen choriponlo, chorlanponlo. Ok kelong kelongle lake iphu Amlong Sarpo alamlo, lasi ilitum solangdo do-an, arnam pharo do-an, longri do-an, longpat do-an, nekong habe, nehe habe, nemu habe, Amri, Chinthong, Ser Hongthom arat ta laso a-ok kepru along nanglitum ta ning arong ning aje pen nangachori nangchorlandun pen kelong an ke lake arnam akam, arnam alamlo. Papai recho. Papai recholo lasi. Diphu Police Station keparlo Diphu Lower Dillaji LP School pen Birla Petrol Pump angbong pini adap porphai 11 ra minute 40 apor malom ihum a-truck, bike pen auto rickshaw aphan ahiring tangrak pen kapatong ajok adim along amat banghini apran kedam lapen inut aphan se kelang ahem an keponbom apor ahut apran kedam. Diphu pen Manja anatthu kepangno ihum kapachat thektik Sangti Arlong keroi a-truck Diphu Lower Dillaji LP School lapen damchot Jangthu kethai adim mate petrol pump lelechot along Diphu anatthu kevangbom ihum bike lapen auto rickshaw aphan ahiring tangrak pen kapatong ajok bike lapen auto rickshaw kevek atum adim along amat apran kedam. Lapen auto rickshaw kachethapdun inut ahiring tangrak pen areng ahu keso. Tongsekot pen areng ahu keso aphan se kachelang ahem an keponbom ahut apran damjuilo. Truck ketong pen apran kedam atum lake Diphu Electricity Board adung Forest Colony along kedo Dipu Tokbi, arta ningkan 20, Diphu Mithiphang asor Gobindro Brahma, arta ningkan 25 lapen auto rickshaw katevar abang Birla asor Subhas Malakar pusi pangthek. Lapen truck anumber lake AMA 7017, bike anumber AS 09 D 1829 lapen auto rickshaw ke akimi lang. আগত ইপিনিৰ পৰা ট্ৰাক আহিছে, বাইক কাৰণে মাৰিছে। আৰু ট্ৰাকটো ইপিনি যোৱা চকতে অটোটো নিজৰ ৰাস্তা গৈ আছিলে, অটোক মাৰি দিছে পিছত। অ, মানে ফাৰ্ষ্ট টাইম বাইকত মাৰিছে? অ, ফাৰ্ষ্ট বাইকে মাৰিছে। বাইক দুখন নে এখন? এখন, এখন, এখন দেখি পাইছো। এখনে নেকি? দুখন বাইক বুলি কোৱা হৈছে? এখনে মাৰিছে। অ, এই ট্ৰাক ড্ৰাইভাৰটো ক'ত গ'ল? ট্ৰাক ড্ৰাইভাৰটো ক'ব নোৱাৰো, পলাই গ'ল। দেখা নাই। স্পটত হৈছে নেকি? এজনটো স্পট ডেড হৈছে। আৰু কিমানজন ইনজিয়ৰ হৈছে এতিয়া? ইনজিয়ৰটো গম পোৱা নাই বৰ্তমান, লৈ গ'ল। তিনিজন কাৰণেতো লৈ গ'ল। আৰু এজনটো স্পট ডেড হৈছে, এইটো অটো ড্ৰাইভাৰটো স্পট ডেড হৈছে। অটো ড্ৰাইভাৰটো স্পট? অ, তাৰ মাটো কান্দি আছে এইটো। কি নাম এইটো? গম নাপাওঁ, বঙালী ল'ৰা বুলি গম পাইছো। সুভাষ, সুভাষ, সুভাষ। বিৰলাৰে? অ, বিৰলাৰে হয়, ইয়াত হয়, ৰংকিঙি বস্তিৰ হয়। অ, আচ্ছা, আচ্ছা। এইফালে আৰু ট্ৰাকখন সেইফালে, অটোখন সেইফালেদি আহি আছিলে। এই ট্ৰাকখনৰ ভুল আছে, ট্ৰাকখনে মাৰিছে। মানে অভাৰটেক নেকি? অভাৰটেক একো হোৱা নাই। সি বেচাৰা ইমান ধুনীয়াকে আহি আছিলে অটো, আৰু বাইকখনো আহিছে, বাইক মাৰি তাৰ পিছত অটোখন খুন্দিয়াই দিলে, বেকা হৈ এইটো গাড়ীটো। ট্ৰাকটো কোনফালৰ পৰা আহিছে? এইফালে। ডিফু ফালৰ পৰা? অ, ডিফু ফালে পৰা অটোটো আহিছে। ক'ৰ পৰা আহিছিলে? অটো এইপিনেদি আহিছিলে, তাৰালাংচু তিনিআলি ফালে। বাইকটো এইফালে। অ, কিন্তু সি মানুহটো কৈছে, ট্ৰাক ড্ৰাইভাৰটো ওলায়ে পলালে। অ। এতিয়া অটো ড্ৰাইভাৰজন মৰিছে, কি নাম তেওঁৰ? সুভাষ, সুভাষ, কি লিখে তারা? সুভাষ কা লিখে? সুভাষ মালাকাৰ, মালাকাৰ। মালাকাৰ, সুভাষ মালাকাৰ, অ। বিৰলাৰে হয়? অ। কেইটা বজাত হৈছে? টাইমটো ক'ব নোৱাৰো নহ'ল, আধা ঘণ্টামান হ'ল। কেইজন এতিয়া বাকী বাইকত কেইজন আছিলে? বাইকত একজন। আৰু কিবা অটোত আছিলে নেকি দুজনমান। অ, পেচেঞ্জাৰ? অ, পেচেঞ্জাৰটো পুৰা একদম অৱস্থাই নাই, লৈ গৈছে হস্পিটেল। আৰু অটো ড্ৰাইভাৰটোতো একেবাৰে স্পটে হৈ গ'ল ইয়াত। অ। বাইকৰটোও ক'ব নোৱাৰো এতিয়া। বাচিব নে নাই। অ, ইয়াতে আছে, অ, দোকানতে আছে। West Karbi Anglong District ahempi Hamren along arjuding klui pen rat atum kangchirnei lake mesen se kachelang adim. Assam along BJP sorkar ingnidet pen 2017 aningkan Chief Minister Sarbananda Sonowal pen ajok ladak rat aphan panongsi 200 bedded Hamren District Hospital panongponlo. Thangthang niphai 25 arni puthot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen long-e kesom apet hirpon thusi kekim kerang asai pangchengpon phitlo. Adim aklong kesik kedang penang an apor ke endet ajok 2020 aningkan pensi kekim kerang asai pangchengpon thulo. Non amat sai eklem padoponbomsi theklong, keklem kechunponbom arje ke theklonglo. Kekim kerang along kelangdun asai kecheparideng abangphu pen pherangke atum aphan kethan ateng ke ningkan kethom angbong tangji pu henlo. Non amat phan kep an tang-etlo pusi pherangke atum aphan than pachini. Hamren rongsopi pen pherangke Hundor Kro pen nangkelo abirta. আছে কলম কাষ্টিং, কলম কাষ্টিং হওঁতে কলম কাষ্টিংটো একমাহমান লাগিব। একমাহ পিছত এতিয়া এইটো চলি আছে নৱেম্বৰ, জুন মাহত, জুন জুলাইত আপোনাৰ মেইন হস্পিটেল 200 বেডৰ ফিল-আপ হ'ব। ইফালেতো নাৰ্ছ কোৱাৰ্টাৰৰ ফিল-আপ হৈছে, দেখা পাইছে। আৰু এতিয়াতো জুন মাহৰ পৰাই হয়তো বৰষুণৰ কাৰণে অলপ অসুবিধা হ'ব, তেতিয়া আপোনাৰ আমাৰ ই হ'ব, গাঁথনিৰ কামখিনি হৈ আহিব, আপোনাৰ বিৰিক ৱালৰ কাম। এতিয়া আমাৰ লেবাৰ মিস্ত্ৰীৰ খাদ্যতে গুচি গৈছিল পেমেণ্টৰ কাৰণে, পেমেণ্ট হোৱা নাছিল, পেমেণ্ট হৈছে, এতিয়া মানুহ লেবাৰ মিস্ত্ৰী আহি গৈছে চব। এতিয়া কামটো উগ্ৰগতিত কামটো চলি আছে। আচ্ছা, বৰ্তমান প্ৰব্লেম কিবা কিবি নাই, প্ৰব্লেম বৰ্তমান হোৱা নাই, একো অসুবিধা নাই। এতিয়া দেখা পাইছে ৰ'ডো আহিছে, পুৰা গাড়ী ৰ'ডো আহিছে, এতিয়া কোনো অসুবিধা নাই। কামটো পুৰা স্পীডতে চলি। লেবাৰ পজিশ্যন কিমান আছে বৰ্তমান? বৰ্তমান 30 জন আছে। 30 জন আছে। 30 জন আছে আৰু এতিয়া ৰমজান মাহটো সাধাৰণতে জানে কোন আমাৰ এইটো মানুহ কাম কৰে, সেইদিনা ঈদৰ পিছত আৰু মানুহ হ'ব। বৰ্তমান 30 জন আছে। অহা মাহৰ পৰাই মানুহ বেছি হ'ব। হিচাপততো কাম শ্ল' দিয়া দেখিছে? নাই, নাই। অ, শ্ল' দেখিছে এইটো, এতিয়া ইমান মানুহ কাম নাই। যিমান কাম আছিল আপোনাৰ প্লিন্থ প্ৰডাকশ্যনতে, প্লিন্থতে বেছি। এতিয়া যি আছে মিস্ত্ৰীৰে কাম বেছি। এতিয়া কলম কাষ্টিং হ'ব, তো এতিয়া ইমান লেবাৰৰ প্ৰয়োজন নাই। মিস্ত্ৰীৰ সংখ্যাটো বেছি। বছৰৰ পৰা একেবাৰে আৰম্ভ হৈছে সেই এইটো বিল্ডিং বনোৱাটো? 2020 জুলাই। জুলাইৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে। ফাউণ্ডেশ্যন কৰা হৈছিল 19 February 25। হয়, কমপ্লিট ড্ৰয়িং হিচাপতে কিমান পাৰ্চেণ্ট হৈছে এতিয়া? কমপ্লিট ড্ৰয়িং হিচাপে এতিয়া 10% হৈছে। Socheng Dhenta constituency keparlo Mulang Rongphar arong along school ahem kavedet ajok Muleng Rongphar arong arat atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan government school kekimpiji aphan kachiningri. Karbi Anglong district 68 arta nangplengtanglo bonsitame Karbi Anglong along penang an arong along ke pini arni anta ME lapen high school ke aphi alamlo LP school ahem anta kave dolang. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom atum lo kacharli ahin ardi kipi akenangsot langdam sinang Socheng Dhenta constituency keparlo Muleng Rongphar arong along ningkan ko-an pen one alanglitum rong kachekimtang sitame pini arni anta Muleng Rongphar arong along school ahem kavedet ajok rongsopi along ansi nangchethondun rinti nanglo. Muleng Rongphar arong asor ke hadak school kavedet ajok dak school thoi school padunlo, anke non ke lockdown pu ma kachingthum dam, lasi non abang ke netum abang ke dak hai apam along kesanglo, lasi netum arong tame school eson bak ke nangpi thekji ma, government pen akerap do-i ma pusi nangtum aphan nangchiningri iklo. Ne men ke neli ke Rongtara Muleng Rongphar arong akangbura abonglo, lasi neli men ke. Duarbagori MAC constituency keparlo Deithor beat office keparlo Deithor Deihori kacheleng PWD atovar pini pen rat atum karangkha asai kedeng. Black topping atovar sand gravel kevan adumper amokha jo padap kacheleng ajok phalangno lalo. Kacheleng atovar akele aduk kejang phlung ajok school college kedun a-osomar atum arnivang aduk kemong nang ajok kacheleng atovar rangkha cheklo pusi rat atum pen pachini. Lapen sand gravel keponji adumper do-an ta bypass atovar do apot bypass atovar pen keponji aphan ta kacheleng atovar karangkha atum pen pachini ponthu. Mane school college anta lapusi do-et, dak alongsi do-et apot lasi osomar atum kedam kevang siksak dak aduk pen, uniform keter pen, la aduk kachinglu pensi osomar atum kedam. Laso apotsi netum ke laso atovar vang nangkoklo jo. La gari kethe vangpo, aduk kanghu vangpo. Dukan atum ta kedo siksak dak. Lapen osomar atum ta kedam kevang siksak dak. Lasi netum ke laso atovar abang ke gari kethe pavangvedet ra. Hala pu atovar abang le gari kethe pavang. Bypass atovar abang hedi? Bypass atovar abang le. Gari kethe padam thura. Hapu le pasuli noi pusonsi netum kachiningri. Rat aphan ta. Lasi netum ahin ke lasi. Deithor pen Deihori tok an thu ke laso adak bali arlong ke dumper gari kethe kethe kacheleng pen ajok. Dak Deithor la alongsi mane school college anta do-et. Lapusi student atum bihek thihek osomar atum ta do. Anke lahai osomar atum ke ili arleng kethe atum ningke chere thekthe mati di. Anke lasi anke lahai bihek osomar atum ke mask ta mane chiku pun-e, thekthe. Aduk pen, ajat pen school do nanglelo pute aphu keso lo. Sengjam kepasi-i. Ha ape ari keter lasonlo lasi. Nelitum laso route abang ke dumper gari kethe. Mane six wheeler pen, 10 wheeler. 10 choka. Oh, 10 choka. La-an ke pavangvedet. Asonte mesenji pusi rat aphan sitame kethe keding atum aphan sitame chiningrilo. La aduk pen ajok. Ko-an an ne monit atum keso ke-un-e kelong. Lapen non corona arnivang si allowance pibomlo. Bonsitame monit atum lahai angtan gari kethe ajat lapusi nangpathaibomlo ante inut si kethe ma, rat si kethe ma. Lapen driver atum akimi kimi. Konat pen driver pone vangji. Anke lahai ke konat amonit tong dak nangchingrui pone. Laso apotsi corona bondho kepubom. Anke rong arlo ke monit kimi nangpalut. Nangpalutbom. Laso aputhaksi nelitum pini mohila atum. Non malomso apor aphan birta ington pon-ik sinang. Kona kulat si methang Karbi pindeng sumpot angton pen kelong-etpo. Nanglitum lapuson kematha kesung do ma? Jongsi do pulote matha nangne. Nanglitum humri-iknon pindeng sumpot akulat along. Bangso akulat along nanglitum Karbi pindeng sumpot, pekok, pini, vampok, chepan, choi hongthor, Karbi pe-um, lengpaikom, jamborong, poho, Karbi purse, jamborongso, Karbi brochpin, Karbi bag lapen gamsa heihui sitame long-etpo. Lapen bangso akulat nanglitum arnivang le humri sita ingpu-ikji. Lasi prapjin pen humri-iknon pindeng sumpot akulat Diphu Lurulangso Daily Market opposite Rangsina Sarpo Auditorium Hall along. Lapen nanglitum ka-orderji aphan la aber kipi a-number along humri-iknon. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Chorol hoi pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, vang serak thani pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo apor dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mene. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero lo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihino mo aphi puthot birta along vangthulo. Jonghar Timung arong Baba Baburam Timung adovan along pini adap porphai kep apor malom pen VDC Chairman Nogen Terang lapen hem isi atum aphan Arlong Chuhu akurusar Dhonsing Hanse pen kedeng ajai mek along kurusar bang ingkoi ra pho atum chetongdunsi ahirjume kepajirdun. Arlong Chuhu anim a-committee ameiphu Joyram Teron lapen klembangphu Ramsing Terang atum pen lamthe kapachini pon ke Nogen Terang atum hem isi aphan ta pini pen ke Arlong Chuhu anim ahin pen dengponlo. Alangli son suri akesung along ta Arlong Chuhu anim aron kekroi arat atum anta kacharap kachetongdunpetji aphan pachini pon. Pangri pangdon pen chenglok choklem chodam along anta kacharap kachetongdunji aphan ta pachini pon. Neli sitame sose un-e lapen dome thak me hosi neli sitame dhorom chelarlo. Je Honghari along pen mane neli pini Arlong Chuhu nangchepa-okdun mane karkli kephe jo neli ta thekthe. Lasi dhorom hingno pule neli Hindu Honghari kechiri tikan kali bihek. Nephu nephi akai sitame Honghari adhorom si do. Sitame pini laso dhorom nangchepa-ok nangkok ba nangdun nangkok bang lalo. Je karkli kephe jo pen chenglok neli kethek ason avedetlo. Lasi pini pen mane neli ning aklong pensi pini ke neli Arlong Chuhu nangsi neli chepa-oklo ba chehodailo. Lasi dak arat Arlong Chuhu arat sitame neliphan nanglang pame nangpo, cherap cheto nangpadodun nangpo, lasi hem isi ateng ba korte ateng keso ke-un-e pen chenglok hem jutang jubat pusitame aron ateng pen neliphan ta nanglang ponpo pusi neli ning chethelo. Lasi pini pen ke pini atarik pen abangke neli sitame adhorom chelarphitlo, Arlong Chuhu lo pini pen ke. Lasi ilitum Arlong Chuhu adhorom along kosonsi kesuli ma, kosonsi aniyom kesulidun nangji ma. Adhorom aphan aning kangsam aning kedok pen alangli thangnat akesung keboi phuphi pin pen alangli aning arongchen pen hem isi aning klarsap pen nelitum aron along, pini pen ke Arlong Chuhu aron alongsi nangkedodunlo pusi alangliphan pini nelitum ladak dovan ko-an ne, kurusar, nelitum akurusar pen chenglok, dovan kechari, kardompi, kardompo atum pen chenglok kadokave kekroi rapet arat do-an pensi nelitum ning klarsap pensi alangliphan dengponlo lapente neli ahin pen sitame, neli Arlong Chuhu Central Committee meiphu ahin pen sitame alangliphan kurvangthu pejirthulo lapente alanglitum arbung isi arphe isi akai isi je alanglitum aphanta do rengme thak rengme mate rengdok rengni kepadolongji aphansi neli ta arnam angno sitame hirjume hangpilo lapen alangli sitame pini pen la nelitum Arlong Chuhu adhorom mate aron along alangli ta nangchepa-okdunlo, lasi alangliphan sitame choningri parlo je nelitum Arlong Chuhu adhorom aron ateng atang ateng pen alangli sita ning klarsap pen lapen klempon pame, mathapon pame, kroipon pame pu pusi alangliphan ta ningthepon parlo. Chiklo Longso ason pen ban amen keprai un-e Tokbi Cinema aphan Jangmi niphai 21 arni mekri meklang angbong arong thondun tanglo. Karbi Lamarjan apirthe along adim aklong mate inghoi kachelong ahon serepo mate Diphu rongsopi Plimplam Langso arong amekar Joysing Tokbi aphan Karbi jutang ateng pen Jangmi niphai 21 arni arong isi athiri along jirpi jirpo lapen Karbi Lamarjan ahon sere atum kachetong angbong arong thondun-etlo. Kachiniji aphan chethan thume Karbi Lamarjan aphan aning kedok ahon sere Joysing Tokbi alangli penang an achiklo se kachelang aphi Jangmi niphai 19 arni akai milur meplo. Karbi Prime Time abang lapu-ansi kangton pailo, dome thakme, kurvangthu.